Adam Małysz, Hannu Lepisto, Adam Tak Małysz spokojnie i czy ta wielka góra wyzwoli moc zwycięstwa Adama Małysza. Po raz pierwszy wygrałby na Welikance. Adam Małysz przed swoją wielką szansą jest w formie. Trzeba daleko, bardzo daleko dolecieć. Czy doleci? Doleci! Przeskoczył wszystkich! Brawo! Welikanka wzięta! Adam Małysz! 7. zwycięstwo w tym sezonie, a więc fantastycznie. Jakobsen będzie na miejscu 6. 40 punktów. Zatem Polak odrobił 60, będzie miał 46 punktów przewagi. Tak. Adam Małysz najlepszy. Adam Małysz jak ptak w powietrzu. Jak ten wiślański orzeł. Gdzie on tam leci? Leci! Jak najdalej. Pięknie. Tak. A więc druga linia czerwona pękła. góra uległa mocy i wielkiej formie Adama Małysza. Tutaj radość polskiej ekipie.